Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík August 2025. Tóile aijjar hóbor gán de asé bicí hoité bicí zoruri, fura Ruáingalla bóli. Onorá fottí ekzone e hóbor ibáre furussa sai zaiban, tóile onorá fottí ekkán beggín buzít faribán. Toi aijjar hóbor tábode, Busidongor ziyán hoiyasóri asé, yíanor babote onoráre kissú hóbor tulí dóijjum, onorá furussa fúni zaiba bidiyó. Toi endilla Busidongor ziyán hoiyasóri asé, Tensó farar. Toi yíanor update de asé onorá furussa tulí dóijjum, onorá de asé fúni zaiba. Toi endilla 2024-or Me macor mazé 600 manúic de asé mariyóre kuare gañtor bútore gañrai félai de asé. Eilla añárar Ruáingga maa baf ókkol beggún bicí asé. Eilla basi aiccé de ínti de asé, eilla suk dahá, eilla mari félar de ínti de asé, deikké de eilla maincé de asé, gobá ókkol diyé. Toi endilla eçe hás gorí mari félai de eçe bútore, kotól am gorí de asé, gañtor bútore gólai de eçe bútore, endilla becá bicí Ruáinggar elondar ókkol asé, becá bicí endilla buzurgo manúic ókkol asé, becá bicí endilla hamildar maiyafuain ókkol asé, gurafuain ókkol asé, eilla añdá atur leng ókkol asé. Toi eilla fottí ekzonor media mutallek maincé interview diya mutallek suk dahá deikké de eilla maincé gobá diyé de eçe bútore. Toi yían de sabut óiye, tóile 600 manúic ekkuare kotól am gorí félai de eilla gañt ibár mazé forman só, añddi só beggín faiyé de yían zana giyé. Endilla hás gorí de asé kotól ibá goríbar age de asé honikka dilot no accíl de ettór góthona yían de asé góthibó de yían. Toi honikkare zanai no de, hoiyó no de. Eilla Asim Biraye attack gorí edún manúic mari félai giyé de, yíanor de asé zana giyé. Toi de asé ettór mamala yían de asé cúba óile tará ki goijjé hoilé ekkuare feçottún dháli. Tóile zendilla mora lac asé eddóm ekkuare fura di félaiyé añddi só. Tóile fura diyé de ínti de asé becá bicí maincé deikké ar hoiyó faijjé. Tóile tará de asé suk dahá gobá diyé de yíano zana giyé. Toi endilla de asé guñça 1 bosór baade de asé dóra háiye diya. Toi becá bicí manúic eilla gañtor mazé mora añddi ókkol faiyé. Ar eilla fata za faiyé añddi ókkol. Toi murda ókkol eilla sóbi ókkol de asé becá bicí hon neçi aiccé. Toi yíanor zoriya de asé sabut óiye. Toi onorá hás gorí beggúnolla dua goríba. Assalamu alaikum.